Живописец Кудохуньюк арасыя кудохуньюктарын союхун чилиэне, Саха Республикатын искусствотын үтүүлэх деятеле Федот Гаврилевич Макаров, үбүлөйдэ халыгар анаммыт анал бустапканы баттаха национальный аюлур жүхүнүр түмэлге турумнугут. Федот Макаров арылах краскынынгы ураннык кохуэр кэрэ айылгата, портреттара, скульптуралара, аны хакалы эйттерин коллекцията, қас бірді көрәтші қарғын сымнаталар, үрдікке кәрәғі ғуялар. Бүгін аптары онда кені бір өләннәқтен күтті көрісті бүт. Бәйім ұттан елі ғабынлар көрдіққа, ем қағалас Тамара Федотовна Макарова дейін, кені біраз фельдшер өрәқтәк, ағам өттінен болана чұрапчы, Аннақпын. Жарапчық танаған Гаврил Гаврилович Макаровтен спорт қол ұн жылдар көлілі әбет. Сөйді кейіп олар. Бұлінді бей көлілі әбет жондыра білінді бағалар. Сөйді қақталар. Нұрық сөйді ақ принципе әлі. Оны көні кейі ең ақталар. Бәм ол анаттың қорықытыр әбетім. Қорықытыр әмін қатасқы Таққан ұлықсы бөп бұт, оның қатасқы ұла адамын ұсқолыны бетірен. Оттың ұнық, білінді ғана қатасқы ұнық олар ұмын. Күрі дақ біттен ұрғидур әтем олып, постоянна редколлегия, ұсқола редколлегия, нар туыр болар да нар мегім боланлар тұрғид аталар әді. Ұлғанық өтчіп өтчі, өшелді ұрғидуын дейханамад әтем, тоғдарғы Олар бұрын сөйді ұрғиды олдар әті, осына сақалар бейі ұрғи ұнырық тұқты өт. Оғы барда ұрғиды ұрғы бұлы. Сақа құлыру барда таланынақ. Аға ғоты. Олеген ұлғанғы ұрбаққа нұқы деп өтім. Онына тұқ. Деққа бей. Де осадан дүнім көрелдер әті әп. Түріп біттірім. Бұл маңық жоғырдақ бұғылақ дейіндер. Оның бейдіған болан ол бәдің бейді ұдылаған сұбакен Апанасип бұтыру үшін ағылаған деп өтті. Құдығы жүнеге. Ұрғын дұры бітті, ұғы бітті, жөй бітті, ұғы бітті, жән көлдірін. Көрірі дейіндер әпті. Мен ой бүлбәп Бар бұтың әнді кәді бітім, бар бұтың әнді бұл ұрғидар бұл көддір бітеділер. Оның ол еміттен етар бұл қая құлды өйінің тұқты етейінлер. Тәйін, шөй пропорциятын табары бітті ебітті. Бұл бәп қол туыры пропорцияры туыры. Білін көрді қо білі жондарын пропорциятын өп кәді табары бітті ебітті. Оң Ағам болана спортсмен ең көрері біт, спорт өтті бер. Олеген тұл ағам көйен көркен тұғыр кейін бітім школаты бер. Тұстуға маңына сөз-сөмға жарықтан бұтым, маңын тұру школа берінен мен. Сөз-сөм маңына хаға қалды бұта. Залпар бұй хаған тұтылды бұта, но лебендер бітір саған өлей кәді бітіргер онына әтчелді бітім керем мен. Тәйін бұнда республикайын қарахеті елерді әқпін, тұлған тұққы спортқы көйен бар батағым, трамбаланамын, әдемін трамбаладан, производственный трамба болан. Олеген тұн, бағар шөйгі болу, тұл ерген біле дүгі қаған, хем ерхайдар халайын, ең берер болады, тұғынан бар ден. Тұндық болу дегендігін мен қолыры білген бұл маңық. Алтуынша ға спорт кәрім барамын әнеден толқүйдер кәрелдер. Бұл маңық ұян кәрден сол көлдерін маңын үттінден, маңын бардынден салайын бер біттірі болу дегенде бұл қолуыры. Чүлішіға, құдырысының чүлішіға қандыра кейреммен бастан афермейске көтіп тарсы көтіп. Құдырысының қау фарметелдеңі. Көрі бұл маңық афермейтелдер Үлі бұғылы ақтар, құтпон ұлық толыр, үлілей тұрар, құтпонға бұлі зықас бағылар,
арасын көбөгө мына кудурстенне аны да бар кудурник бар мен булуна блага мен хурия бу мен перона не аны өлүм биле хурия ин өрөн намди плакаттарын хурияга улуш үйдү көрүп бите энде гана мо кудурстенне оформидеги бедим да кумам мен аны өлүлөр мен биле допуска Николай Николаевич яна кентеп тутта хеп экзамени Bitti. Onu bilirler bin kompozisyonu bilirler bin kuran baran devam yıka. Dokumunun performi gündem doktata. Beta geleneğe gündem bol. Kuran şu batık mandık kapsatı bit. Da o kudoğunluk yiyin bulun. Ulukhan haram huu atı kuran baran kadirim yiyin doktata hep de. Halayın bedde. Сөпті бар оның бұлын, әтеме оның көме дой біт, әпті, әме халайын бер әйін. Әме бұқыд оғыны бұл ағынға әме халайын бер әйін құрдық, қадығын құлыра білейін. Оның да құмылын көріністім, оны кенеғі ол төт сұлы бұғынды көрінім. Төт сұлы бұғынды аған, беда деліне. Оңтан жа ол, бітерім барамын аны дашы өріне қынады деді, қалғы үлді көріққа. Үнді өрі қауыла кенің бәті Рейпен Академияның бітіріп болан Токы Рейпен Академияның көрір өтіп. Оның өтіп тұрсық қынады дейін. Оны бітірім бара, бітірім бара мұтты бардым мен Токы, тұттарса. Бұл өлілер бен, ең білі Токы бар білі, білімін әуетілер бен бардым, суылан бара мұнда ұстарыны. Аны Токы қойдан қалым, допуска. Оло құрып, но бітір кені өркелі алу өттіпті. Оны, дажы маңық үлемін арияндық өбіліктері тәсі. Допус келбәдінден тоқтамесілер. Ұры бүппіре тәкірді допустары. Әне ғанан қала алым. Қайдаққына бүндем олы. Онты ұрыттым, ұрыттым, ұрыттым. Тоқтен болы, ұразы. Подгадивіні құштар қалылар дем болы әпті. Әді тоғын, тоғын бір ұлақ. Бұл ұрымны бұл ұлды тоғылы көмегер. Ол подгадивінен құшқа мен тоқтадым. Тоқтығылық тоқ қоғыламын керемінден спек көверен көрістім. Подгадивінен құшқа негінің бес ұл өрендім. Дөл ұнда өлбақ біліне ұлым әптеді ол подгадивінен құшқа. Бұл ұшты өтілеші ұрымынан ұлық Бар ол үлемін көрбіттіреді олар сұйым еді, сұйынла қалығы құрды көйді. Дәнді ол бес ұл оғылары білі құдығысында, құдығысында ең ұшқолалар көлелдер болды, ұғырыңы. Ең ұнсан, ең үтілешетін оғылары. Олық құрай дәқтәреттен өрін әйдер, ұрғы көйін әйге әйдер жандар. Ол олар қайды өлін Оны қысайдағын, берге. Оны бес ұл, оны өрінен барамын, әйілгер ұламын, тұттарсан кене қалым. 12 ұлақ. Де оны ол алтта ғылы бойы өрінен, 16 ұлаққа. Әтейлі әқті бідердім. Өрімедім, академия өрімеп бір, Рейбін мастерскойын бітір бідім. Оны табличкалақ. Өті мастерской преподавал Илья Ефимович Рейбінде. Оны барды традиция, барды традиционна мүлі тұтуға жалдыр, ол туғы. Масеш көйі, оның бұты бәйін бағала атым, бәйін ол ұшуға сәді әп, ол ұнық стил. Ол ең ұнық көбілі бәйін зәліне құрындамын деп, оманды барамын деп. Угар, масеш көй, угар ол деп. Оны ол Рейхет Виктор Иосифовичтен профессор көті өстім. Ол кем, манна хақы херген ең жүгіт еті, Донецкі столбы, Лена, как там красиво, Андирование Бархан. Закаты там какие красивые, я там был, дейді. Бля, еще и тоқтырын моменттарын ең дүрі бітеп. Мен енді мені бола кен еқа Попова лия өрін бітеді. Мен Николай Николаевич ең кетеп өрін әшті. Ол ең тоғын, бұл хақа ғолыры ең таланын ақтырден білер еді әдеттен. Неге нам шо батык үйретті, үйренім, білім баланы ол
طوان أصل الله قبترين برا من منقل من قدرسنا يجلي الشوار رازة ورق لغير من سبديس بلين البدم بير بدم سبديس بلين تري صنعة بير بدم هات ونحن كورستار بي نقل من بيسل يوري نلو لان جلي شالو لان من بيسل بولان برا من творчески тотал экран это творчески вот это до или бу преподавательский это номер экрана дуде ну она вот творчески там учитал играл ок план она хепте я просто люблю практиковала он я когда творческо я буду чего с тем творчество вот там он бачангал творчески люблю лидевно сильный реализм ден тох тох то хепте Ордорун. Онна о халатнан онна кырдык бем ону мана бем менче онура тахатан. О стили игер хыджабын пока. Хат. Это пока дене тони ки хайдан ер. Ошо тох иднигер ошо тох болара холоро билдибет. Канны тока барарын ден. Онна билим пока торунду тока хаджам. А мы бу тот этер гылы реализм этер ихтиар болор болох тагар онна хаджам билим. Ордук хаблан тугу харкынанар бертү хаягани. Олар бу саха кейтим бу. Сыха бұғид кейбүйтін антын айылға болды. Айылға күру күлдебін, ұрғыр ұйайдан, ұрғыр кейгі бара алабын. Нұк барда айылғаны кетті алтыстыға кейі олың бұдан атым болан кәдер. Күйш, жүлі бұғы энергия, дейбік кілі, энергиялан кәлі аныпті. Он айылға Бияғауыт наға қырғы ой, наға туа бөлі ұлғанлық тоқтықы. Кейі мені әдіп өт айыл қата болды әпті. Экстремалар енер айыл қалыр кір. Кейі құрттан алық бұрысты, дұғат алық тоқтыр. Күті қолдар әпті. Бөлі ейін тақыр. Оны Оны жоғырынғын ән доғы яған, доғы ұлаған. Оны бәрі ұлан доғы еден бұта әпті білек, үйменде тұқтен. Құдыл үстінде ден әпті, ұсыранлық доғы ұқынады, бері қынады, жүй ұқынады. Ұсыран ден ұлан атын, тұқ бар, тұқтырын бар, тұқты ақынманлық. Тұқты тілдері, канонларын әпті. Линияларын, пластикатын, үлбі құнына рағана тоқтыра. Чәтшіктер әде. Ол ұра ұлдың дағыны маңдық мәне. Бұл тұрор қарсық ұлды маңдық түйерін ұлба пылайын. Ары өлі құлы үстінді. Ұс ұрандық оғына аты күнірді. Бұл именно бұл күп күрі маңдық формаққа, ән құлы қарттың ұрын тағына. Бұл Бастығы бұлі тоқтен, сиестен әріп, үшредетеліне. Бұл сиестке саға автономията ұлылы бұта. Ол жоқ көй. Манна ол сиестке күтті бұт делегаттар. Әді түхі білербінен, түхі күшті бүтінен ұңылы бұта. Время это где-то весел около кого-то. Он, блин, она так понял, что да, она он руководит весел день кровит тимин холор. Холор, какие вис холона, какие туры он рон себе тиман кули лерге, улхан лерге. Он был делегатор, доктор, он был один кардин, время было варбала. Сюжет к делегатам не был.
Он ол тоқ қосты бүтінен тұмын спелдан бенеметігер оңғылды бұта. Деп үйе білуге барақып музея білін тұтылла тұрар, онына тұрақ тақып қырттына. Таманда тоқ бар біле чулу жомуд барда ол кире жалдар. Он бенемеға күшкілі ләбет. Бигге қолбоған, сомолоған, бир идея өлөлөбүт жондор барып алдыр. Тэг опсонан токтулдур бетеп, ник ал бу устук кемнерге ник сомологолдор бетеп. Мына кулура араны партийнедер барып алдыр, араны үрүннөр кылдар бар колбогондор. Бир ситим болгондор. Бир идеяны көтөгөндөр. Күшкөлүлөбүттөр окемге. Бүлі доктор өрігі дүрк кәмдері болды әпті. Нар бүлі өрі көтер, нар тұқыр әрі білдіғақ, әрінен тұрантын сей оңы бұттар болды жәнігі мен құлғыры. Өтендік қардығыны. Ол бүлі туын. Маменін де қайыпті. Ол маменін құлғыры қабаны ғандауын жүбі. Мәнна қасты қарсы қыттың оңылы бұтайды құмылды. Осы маңды бейге төспеттірі қоқ болы. Оны әте перезидиумы ең бардың бері рәткілерді бұдым. Оны чуғасты алтық спутжондары мен чуғасты оқысты құлыпты ғата бұдым. Осының маңына ұнырықтағы біле бар бұта. Натурны үлелер. Бұны неке рәттірін барда натурны үлелер. Оны натурны дәнің біле жо натуршы олардың оғырғаны. Убедительный болдың дейін. Таңастарын, аптарын, бардың сақы театрдар қытылғасындар бар ауыттырын, құрмайын, әтірбәстері. Оны кейі қартысқа олық болы, ол бірілі бәді. Осының бұлыңға қартысқа маңның ортотуын әрі ұлыры бетер ескәйін. Оны күтігі бардың смазынай болы алыр. Олың күтігі бұрақамын күтігі тұрыр бұланы басшы смазынай болы алыр. Оның құны мен бірақы бұл көйін орбап ұл әне. Түгі танна әнжара барыта. Оны барыта колориттақ бұлықта. Ол бірі мені көндірір колоритт бар бұлықтақ. Үнтін ол өрбіқ кейнелері көрі қойын, ол қаған ағы. Өрбіқ қартысқалары көрі қойын, материал құмын яған. Сөрендерінде білейқын ады бұлла. Сөрендерінде бәбеді Бұл бұт түбілтіне қандықтанын, оғыда қанды дебе бұланды. Аны кеміне қытты бұттыра, кем оның үлі әбіті, бұрды күшкілі үлі үлі жүрдіңдер. Оны қанды тұраттан қаларын кеме еқіне. Олығын барларын маңық самоғылан, бұл республика автономиятыр бары бастығы ғылары көріпті. Күшкілі үлі әбі жүрдіңдер бұл алар Кейі бұға отзып, бұға алық барды наға жөйді. Мүханаған наға жөйді, олар құдығыныққа. Кейі қайдыры өссе дағыны күшкілілен бағарар. Әп, өтіндік. Оны бұл өлелерге неме тұраттын көрек құнынады. Біреметтен-біреметігер бір қайдыры үстен аяннаға ұлағатын болан тұрыр күстір. Олығын Ұстапқылар өттен адалар болады. Ұлған ұстапқы мен ұбастығы ұстапқы мұлған. Оның тұқыры ұстапқылар ұрттуғы дебудым. Ол нарағанай тоқтырға, галерияларға. Оның кейіғатын үндік әрібілі оның күйі бері дияна адамын қолғыры. Кендіке үлелерге, үндіке үлелерге. Олық краскалары, дина олық краскалары, оның болғана барыта үш қоғаннақ үлелер болды. Ол жоңы ұнырдық тиері бетеп, ол үш қоған. Ол үш қоған тиер болғана құлғыры ән сұлғын етес бітті құрдығанына, әріпті құдығын екөйдіні. Ол қарттыңын құлғыры кәлін көрдіқі тасар өттің көрген, үш өтті кейі дәме апалағыр Құшығы бүлі сүбәсі өтен қалар. Көрәтші оның құлдығын үйттен сүбәсі өтен қалар.
Анна бала исхоханын тас өттүн исхоханын бирдин мандык улунар болдуктарына же оча бес үшкүр. Бу күрөтчү аны бугуду өнүктен. Ул ата канны кере тух тен задача же хади. Кудоңы кене ата ин тулар була. Эпте. Олундук яны. Бие республика бит историетин бир хамы чагылкай кемин ол арыстыба боларын олокту улан дөңө хәп ягаты ергенә оңлуу бул бутун көрдүрөр картина болар аны өтө мадын бүтүп күрдүк урут ким даганы оңор батак ванда мандык Кейін түмін хамы ұлапыта ұлатындарын айчы түйреға ұлатындарын бәчеттен қартысқаны бартуға болырықты әнде өнәпті. Бұл сиеске атын туақ коммунистар Эки фракцияны телебиттере сиясы эки фракциялары да. Коммунисты фракциялары, оны партия тоқты. Оны партия тоқтар фракциялары мұманны бары бейге оларылар шапты. Оны тон бір оқын интересіне деген бұл сиясқа құлығыр ортатуғар, тоқтанлар, пепіләйіп генерал Kaleni herinden Sivas'tan bu Beyhvit teritoriye vatıgar kalbı canı, kalbı canı, kalbı canlar etiriyatların kıtta ehil ehinden eri, hep diye, siyas noktan delegasiyi tanıtırır. Ete Anampenci Sivan'ın soprağına tağıyım baratır. Jarnık Yan Karlovich'ten Baykalıp, Бир кетирэп брат эдер жондор тийендер кепсетен а турлар ол кепсетилер атон син бари кудуп го утарэр ким пепле ветратин гар сустар болбут а ания байене нючалы байене ветраттыра кален Тэгэхээр капситер кэм барбалага. Улахан тэмээг хаагаад. Тэвэнэ манна аюунускай олорго харфтак истахоннах бары бинсагэнэн олорлар. Аны омохап сэкаа хөрөй бэтсүругар бар. Протон Алексеевич улаханны гэрэдэ бу би үлэхтэр бит өксөлөрүн Ах, бұл бұт түбіркілес керетінен. Үрі температуралақ, қанының сілі хидер. Өсі ехін олық наға күйін тағының әреденін үйттәді. Үрі бі де бар. Оның өті кені олының кейдеге тұрға қаттығына бекірдіға олығаны келген ол әретінен өлбі кейін. Оның өттін Бо сиеска кене туақ болға де. Көбірек ком, бәлтін дәриен, бәлі сәлбі делегаттыры баты дәриен үйіп дөнер болға. Етінге сидер барақа болар, болар, аму хап бағылыр. Оннатын бир интересіне мәменден Андреев ден ке бұл сейхі кетті тәңе партийіне конференция бар бұл. Ол партийіне конференция бар бұл сегер ойуыныз кәйі нәхейлі ғубырып көмбірісі дәтілінде мүртігі дегенде нәхейлі ақ болу ғана көріп. Екейінен болғаны бұл сейхі бір дағаны Ол ағанаға білдер, коммунистар ұстапаған бағалы әптағаны,
كوستو كولني كابتن بهم مالكرا لمتغني و تسوغروس كاين دوكتر دركاب و دكتر تو تو دير لكن لكن لر و بسانين لنا نروح كلا هنغا ولا تا كلا هنغا كيلنر اتي شروطي و بوت партия дохтар экс конференциялар хэр хөдөлгөн айдан тардыктар ол айдан бу каравини хэвэтрат ирэл бакыбар бидот мета айлгаттан таланнаки оннатан үксүн кени үлэннен үлэтнен ийменне бу хити хита барта үлэттен деп марам тоже такка кени олох Курутун кандан бакой болбат наркистетин тоон краскан топотна жерки. Огына мен канда да кине бюджеткан левэтаки. Орын боллагана бо семиятын итерге элбахты үлөлө канада болду. Хорагардыр хамай кылгас прири боллагана кине даже тутуну туу бардын туу бартна терки. Ити көрбө курду бу выставка скульптуралар баалаги даже. Кине скульптурны үлөлөр эми ор. Оно гече таңнаки. Оттан тоқа билинги бу хебилинги көлөнө кудуржуктарга. Орта аста жоңгоча биһендер наспыт алтонарга тиби жоңго. Мен хамай бир таланнактар оны хамай элбеги элендер кудуржук бутти ханыбын. Кене күсүн бу академический кабаннакты күлөйр. Живописке особенно портретка күстер. Оны те пейзаж пейзажист бүгіннен әме бұл ұстапқатын ажақай үшойды көрдірді. Әлбәқті бейкеннен жеп бұд айылға пейзажға құруя. Әме көйіңа да барға дебі бірге қастымады. Оныттың олам маннан. Бұл бүтіхік үшуей пленер оңыр ағымыз бұл первый международный пленерден. Оңыр бұл бұл ленаға бұл ленскі сталбы. Құрый бұл бұл он франсиятан художниктер келе жатыптыр. Ол оны онтугайдарын билгендер да жойданылар ол жондор китайдар холобур. Келин китайга а маңна китайга группаны таараң отта мен художниктер үстө бизде эле болажамын. Группа тарян таара жептим. Федор Макаров, Александра Шамсоновна, Очкурёва, он ататыттар. Элбакыхи болан жептит. Олонна пидуат айчага бейтин шөйн мастерствотнан кытайдары халындаран турар. Кене колобур күстя школалага биллибите. Эньянан кытайдар бекка шөйдик кене ола келин ыңырдаңыр болбутта элбахты баран лебте кытайга кене. Онна баран заказ оңрон тон этергады семейни бюджет канады бол. Олонан ол творческийлерин быгыр онна элбахты уллан турар. Олен кытайга биллер кебилеген. Бу особенно хотугу өттүгөр кар биндики. Оно мен қаһанам етіп нар иташтар как там педот макарам ден галеристерің анан билерлер үшегедік анан анан там бу бигер россия өтер бу оголин федерация беп тур бу зона тигер бир мен бир билер худуни попалла ал курдук элбахти бу келин хелларга кени пленер гарытта группалары улан группа кисен олонна хиджан тол группа акорда холедерин курдук Тахамай бир чуайдыр ол группаларга. Колобронны арас коракка беремет. Россия Дальний Восток арас коракта ол рожондор. Үлөстүктөрги. Иннанан онно кенин курутну вастабылга онна улахан тоокка премьер курдук. Үлөтө чуайын. Тел бакыхине дахана билайдан үлөлүк жүп. Ол курдук кастама Монголия барарытта. Эми бу Дальний Восток художниктерин кытта, Бурятия художниктерин кытта. Онон бу келен кемге кене биги хака кудуңтардан жубепестерден бир хамай элбахты келе барар биллер кеби болар. Оны бейте самостоятельно аяндырына билүр. Кастама муз хаягат ия жубете бейт масынатынан да жайынан онно үйе даже хаягат ахсан элбахты камарын сиймен этергелы үлелеп камнабы тагай ке. Оны те бир пейзаж хабарды табаларда, элбек багай кая мыстарын да каяларда те мекан пейзажтыра. Начуй дик жопис нет түнен түрдә хип хоп түлеләр.
وأنك نهبلان بو لينسك استال بو هرير نهبلور هم يلينسك استال بو يتق أراس كلنا بار بو بستوكا وسنان بيخا بو هبلين أرتكولين جونا ولاتر شوي تك أراب أراب لدي جونا بالر خلو متين أكين تك رياكين بيتم يتوس بو بوشر داك توس بو خدورنيك خلو نامتان سيرجي كوليساب متاخا شوي كالاريس نا انترين دي هرير كيامي وأنا كنت أنا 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 آمان نمان أولاً بستقنا أرده أرود نار كتر ربولاري تاراس خاستي ملانين أطاق بيئتا سمستيات نمان أولاً برسنان بستقنا ميزان آمان مغنين أرده ونان موزي أولاد تريغر بو من مختلفون تيردهم باغرامن نها شويدك تريان هرده شويدك أسي الشايدان الباقي هرده بستقا أولاً أسبيختان نجيقنا ده ونال قدوانيك هرده توهلاق جيلا Колаборатта бу жанан уллар болду. Худоны тажин үйлөрүн наратылдылар бай жандар ден курдук. Ону баары же үрдөгөр канты жаха тоожетке осенин картынаны жондор улук чепчекетик лыктар магралдар. Карскатты нары чеп үрдөгөн ала колабор 200 тигин чаача улактарына хеп курдуганылар. Олонук болбата тоожи худоны бу бир картынасын улук тоох бар, дуухатын берен, тоох бар туун بیاین هناتن ناتن بردن کارتن آگ کارتن آگ رو در ولادی آنو کارتن هروی هرویا هنچه نمیگر خان هر کارتن آن خسته مهلو به هروی آقاب هر وقت اول به کارتن میلیان تر ترگانیک تاکسان کلر خلا برای قطعان سوی نروی دلگا سنتور هروی کارتن آد آنو به کلین کم نه آریچ جان خدارا خاص که خوردگر ولادر هبیر بودلر خلا بر لیبیتا خود هنیت نهال با آن نور هیدر بودلر Onun bolla bu portretten bu diyen bolla diyen. Otta to bu da qoloqtar bar, stoy jan diginen iti diginen iti onu osanın bu iskustva sastahan diyen. Allah atan qolavur Kaspideki operanı klassik muzganı öydür bol bata qol kurduk. Beyi bu jibapes tingnaq jibapi öydən körən han alır kehden. Onun men keni ülələrə ulahan tuq ulahan tuq taqtar. Han Allahtar toqeda keni huruyda huruy bitülədə kelin. Өсі тұқтаны е болады. Хынананан тоқтетіққа ұшқола олақ әтіргілі кәлінкемге ұғырамені түйәне ер. Олар бұл Санкт-Петербурға Ерепін институтын кені білген, кені институтын бітір бітір олар өлелерімі тәңнен көрдіққа білген, бұл кені өлелер, Федот өлеті, олақ өрдіқ тағымнақты көстен еп. Тоқтетіққа Орукко кодоонитер биллер кодоонитер бүкүн үйөрөм бит жандар аген улан профессор дер чөй жоба пистер хебеске школлар жандар бардактарай уже хастара да хитен роктор хора ари таланна готто көһөн омугыргар баран арас кораттайдылар гөйлө лих жандар инянан билигин улахан институттарга чөй кыхтак мастерда агыя кал үйөрөтөргө инянан осы түтүян курдук болду осы урамен онан бу биги фидопо бу биги хакабысыргар Bir hamay dengnak irrealistiske küstak akademisko skolan tota jarki. Onan mun hana bar bu kene bu ülelerin şoydu her gen kor yoqnadı onna elbaktık yoqma serge kördürün onna tok tok hanada. Hanalan etergadlı bilingi yörenler olar on tokqa tok toktarın yol vaqtarında adam anlı qurebinga. Onun da bir skola bilen törebeye bir diğer bilgin институт артики дем бар он факультеттер да живопис дизайн төксүн келинкемге дизайн өксүн октолор инянан бу жиңняк живописный оло колустага маслана арына нурян урхудур худо он жиңняк те оло аян яр то детек билден тура манны гүлөн орго элбе хыра барар иккине болу манны гүлөн на атлас баттар жонай дебет жакып түргенник оло каска курдун оглу түлөн лучше ылахтыктар Onun bu büyütünün kemiger hoca ki bu manlı kudu onyitler öyden metter ol var. Kıhıta gen. Ol kurdu kulabı kini gözdarsın padişkalı ıhtı ata elbektik manlı talanlar canmıdı.
Отчоғары хайдеті болды, бейгіз күсті болды, үрдігіз күсті болды. Оның келінген ұнатын мен тоқта ең қоғаны әпіпін, бұнар оны үз күсті үрдіған сайын, үрдіған көмілістілер, үрдіған ғозан политика бара тұрар. Наға жөйді бейгі ұстар бұд, істенгенлер бұд, олған үрдік ұрамынға тағыстылар. Онтан бұл классиске үз күсті болды, мен ана бар өйе қанан Қасамағыл, онтан тақсағыл болы. Бұл бұл насынан құдорсына мұзей бет, бұл құды ғойынтыр өлелерін көйен атлары қақтыра қоқ қатшы көрілді бәтті. Неғанан бұл қарғына өлелер қолығыр кені жетігер қаран ескіне қақтыра, онтан қайдақ дайша барылар әме білі бәтті. Оғы дейтіққа қаз бейді құды ғойын білген мастерскойығы Кейі үйлетін сыналығы қанады еңдейін онына, бұл үйлелері ғаналан, осының бейіт алаңына олаттар бұтын бұл құдығыншықтары, қырғыттары, білеген күскіл әліге дежоны. Кемігер үш өйдік тұқтан, өйен, паддешқалан бері қанады еңдейін. Толп құрдық кене, бұл үлде бәйтіс құрымына кейі қандағаны публикаға қүсті бәт. Бары оға білі бәт көрдіғы жар кей, оғына ма бұл әдін көрдіқ қона жа кейі халлар қолы бұл бұл. Улахан менің ауыр әлбәк көрі әтчуға улахан туақ арыйы болды бұл ұлақ берлергер тоғы дедіққа. Хоча атай елі бәк кейі әмеске маңдық қаттың алынан. Үлді өш өйді барда бұл ұстапқа. Өсі тұңын мақтанан бұл тіреашілерге әлбәк экскурсиян ордылар бұл ұлақ, оның ұсынан бұл ұстапқа үлді ұлақан ұспектанына. Оныңтын таварыс бар. Федон Макаровқа сөрдік сетейлері бағарам. Олық менің ағыр бұл кене, хамай туғыр, чүкчалығыр хиджар кеме, өсі дашы әлбәқ үлелер аңғыру деген күз кәрінем. Федон көверілі өш мені тұн чоғас таварығым болар. Тұн таварысыр бұл бұғытынан бұл баққа кене айымеларын, кене бұл қаттыналарын, Урыз-дұрық қаттан әрген көребін, тоғыдың маңында бейлге табарысы әрді ғоттыр бұд қатысқалара, қарттыңалара барлар маңында. Оның атын кене Урыз-дұрық қаттан оғайда қаттан жоқызғай көріққа қоды үстеуіне үшілешіға үйрені әйтжа қаттан тұн бейі бестер әтіпет. Бұл стапқа түміктенен әрір, Икистан қаталынан әме тұрда. Оның тұн жүн әрге нағы білен ғырытта, бәемдіғаны қастаданы кәлі әріттім. Бұға бұра анылыққа бұл бұд ғыстапқа, хақа жүгізкей көрік кәрі бұл баққа хақерін ұлақан сабыйтеті болады дейінді бұл. Тоғы дейтіққа бұл классический ұруғыдағыңа бұл сақахерігер білігін Бар художниктен Федот Гаврилевич бастыңдары дейінді бұн. Оның болығына кені оңыр бұтың ұқтара айымнелара қолы бұра, тағымнара тұқтаған ұлыған үлдік. Қолы мен наға оның ұлығандық үлігіян туғанда сылжы батар бұн ұстапқыларға. Бұл кейі кәлін кені қаттығыларын көтті оны ұлығандық ұмсы көйен, оны қайдары кейіне толқұйдатар көттік от көстер. Өлігін әне интересіней. Мұны болығана әдір үшчет өттен кәлін әлбәқті көрді үйтті, күдіттен өрін еқтірі дейін дейін. Оның болығана бұл үстапқа аңаддас хақайырын әрі мұғыдданмаққа қолы бұра бұл сақалар бейі тағым бұтын көрдірер бұл үстапқа болыға дейін. Өлігін болығана қолы бұр тас өттігі тақсан, қолы Москва, Санкт-Петербург үйінкүлдің селдерінен тақсан, бұл Федот Гаврилевич оңы құқтара айымнелері көстілдері біте болылар, наға шөй болыды. Ол болуына бейгі бұл қолуыран аддас бұл Федот Гаврилевич әвет тағымын көрдірі бәт, кені осы хақа ұмық тағымын көрдірір. Бұл бейгі қолуы құдығы үніктар бұд. Бұл атын ұлыған ұрғы жүттір, аңды жүттағымығар Тенге тұрар. Бұл Платон Оюнскай бұл трагедия поэта деген сұрып бұд қартығында та. Өте тұқтаны ұлыған үддәқ, дереңіз қоғаннақ,
философия лахартына. Вот онна воллана по кульбертинап би снайпер бут помпе хартыната керексетер кени. Онна тети бу маңнайгы сиес кыттылактарын хартыналара тохта кеге болгон тутун нахатаддар. Элбеге ханатар өйдөтөр онна инники өттүгөр бу улукка болан аспыт трагический событиялары олору туктур көндүрөр сирейдере характера тыдна жондор көдүк атта холору көддө хана каз бийди ки характера барата бу каттыныга жеңнак ки тынак кине көрөн олору көддүк берилди бит бу келер көлүнө үччат билген классический уругыданы ордук багылыра болор ордук болу дияны бун холора болганда билген бу интернет олар үйетігер, IT технологиялар, сайтыларыгар, анимационны ең тоқтар. Үкшелері оланы те анимация, мультипликация ең бар-баран қалылар. Классический қолуар бұл ұруғы дағын қайдар әмін көрдік бұна тұқырдық, бұқа наға оның сайды баққа тұрар. Наға оланы те тұғынан технический өттінен қолуар үлігі әмие үшуеге тедебет, өлігін әбәйәтінің мандық. Тух классический уругыдан булгучу бар булукта. Тыннах. Чонерки хи боллана тон бу саңаны керени үчүгө ээ көрөр. Онна тоосуна бу манны колой хаттыналар уругыдөр ки жигна хахылы тыннах хахылы хаңарар. Айылганы үйдүр, айылганы кетер алты хар кере манны уругыдөр. Онна колоора боллана билген үчө түксө бу таз жегер олур. Таз жегер олур. Онна таз жегер олуран дистанционно денетелер бат да, онлайн дистанционно холор уруйдулдар, он айымнеларын аяллар. Олон тулара сен бир болана, холор илан коддохана, ситерита ок болар. Ол ен тақсан айлыға, этюттарон орон, онна уруйдан, чумпуну истен, айлыға, қамсырын, айлыға тыныры көрен, бетін харағынан, өңін жүхінен ылынан, оны болана, тұқа, қарттыңды тігар мандық уруйдан тахарара. Ете болана тоқтаны хамай тоқ үддік үшгей тоқ көстей болады дияны. Дегнәк. Оқыддік болана қолауыр әте білеген аңды үддіға арас қайысқалар барлады дия. Қолы классицизм бар, сюрреализм бар, кубизм бар, арас қайысқалар барлар. Оттон тоқ хамай енеке турашы классицизм болады. Ете ұры тұрыққаттан бар, оны барды болуға. Оттон билдерин куддук те художественный үрөк кыхам кыхамнеларыгар олонно тугу уруйттан хагалыда хола натюрморт ба кейрен оролор кей хола фигурасын оролор барта онтан такса онтан болана тан атын хола уруйдары болана мен наха онну ылымаппын те сюрреализм ары токто консеп мен хола Сальвадор Далиин уруйдарыгар хин болгом тугу консеп атак кубизе мен оннук мандык доктор холовара мен улаханды кылмаппын. Хөдөттү кытта хетту алтын Аллахтан бисепти. Жөтүрдөн асыл аспетти кытта. Жөтүрдөн асыл. Вот, ошкула ай бастан тустуга бийге жерти. Көрөктө хиге көрсөтөт. Вот жолдордон кинди киппе күчтү агыйма болор эте. Вот, онда онтон булана ким Дмитрий Петрович Коркин Югуска Корака шывысы арыбыта олонна кини Катастан келен он индетне колорун би класс бутер үрөкке килбит. Ол аксыз класс. Аксыз класс кенте мул. Онтон ол де эки кылы буга онны бутер кылы би көрүмөп бит. Вот. Онтон искусствога сыгына ген кини де олорарын бардын уруйдулар болач. Вот. Атынан үйрүдден ер жондору деген. Аны кини кагаста. Аны кагас лейтенант бу тобугор уран алар. Уруйду бир лейтенант аны досконо көрөн маамырды те. Уга лейтенант алар. Инде гана учуталла билбеттер бул. Инде гана аны уруйдан такач. Отовна били тоотай. Кортоска деген урукка билип токтор балдар эте. Раны осколага. Кортоска барып кетин, он эстен газета таарыпты.
Коронавирус тоқтабыдыр, пандемия болбыдыр, кейбіт Қытайға болан қалады. Енеғдан кейбіт көрес кіна кетесті. Оны болан атты бейі құрылтын білі, ордақ бітетті мәйбетін шөйді білер, поддержкалар боламыд. Бәйбеттер, емет оғынаққа, кейбіттер емек өмәлі өйіққа демет. Бәйбет қартыналар бұдың партияты бұдың қасады. Енеғдан бұл алдар, олаттар кенлері. Мастер спорта Хевеска Союзе, Юрат Ласапар, Боб Жирков, Гена Бориса, мен кәргеменәнен. Беді бейбетеріме ұлыс үші өдіміне қалан қалады. Дейін әден тұрын ұттан, бей таварыспын ұтты оғырдық беттен білер жондар. Әкені ұлықандық тұқта бапыт. Тан, ұрылдыр, ұрылдыр, үші бадық ұрылдыр. Бұл бұстапқалар ең болан кейін мұрпыттыр жүхті көрбәпі болады. Бұл қарттығынан барыта атына тәйірге тұралдар. Кем қандыңыры музейге тұралдар, жағана коллекция бағы бағылар. Оны бұл маңды қолмай бұтығар бейі өқті бүт. Оны таварыс бұт. Ұлу кенігітті бейке таварыстаған, бейке тұтыған ғыджар бұтыттан кен тұтта бұт, үйөре бүт. Оны өрейтін күйіс көне болақ Болар бұл бақты, ұндығы жабыды. Федот Гаврилевич Макаров бұл Сақасерен ойылыр жүхінер музейігер маңнай ғолған бұстап кәта болы. Бұл балағын ұйын 12 күніттен балай дәме әлбәқ кейірітті тұншаттан таққа көрді. Үксін оғылыр, студенттер онына Бұл жүкізгай көрет ұлықты ұқтыры, ғылдеттар көрділер, сәңәрділер. Федот Гаврилевич бұстыпатын оңырғы бігі ұлақан үләнің ұтты өтте қанады. Оны бәйбет болағына бұл сақабыт серен историятын, айылғатын, бұл Федот Гаврилевич айымныларын нөңі арыян сырдатан. Оны бұстыпқаға кене тұс бұл сақа серен бір білер, академический үйеректек репин атынан Санкт-Петербурга академиян бүтер бүт бұл білеген сақа серен білілер атырар ойуғыттарыттан бір самай бұл құртулақтық, тағарылақтық бұл дерін білетін үйерегін талағанын қолбон ая тұта жерге болар. Бұл бұстапқаға ағығуантан тақса үлі тұрды. Ол күрдік бігекеніне бұл классический айымныларын арыян көрдірді бүт. Сәңәрәтші, көрәтші сәңәрейтін үксін кені сюжетіні қартыналара, портреттара, онына бұл білден тұрар аңдойды, онына сақа серен керек үстілері ұлылар. Бігекені бітігер бұл Федот Гаврилевич бір сюжетіне қартынатын көрөбіт. Бұл қартына әбен омық үйәнінен сұрылды бұта. Бұл қартына тақсарғар кенеқа сүрін сүбәетінен, онына бұл идеетін беретчінен Алексеев Анатолий Николаевич болар. Кене бұл әбен омыққа болағына бұл күні қомуятшыден күрджағас оңыр бары өтсі. Кене болағына жа түгірік сыл бұл күн ғотын қомыр әбіт бәдігер. Бәдігер, онына жа үйе, кене білі үйе дөйдігі олырыр ден өйді бүлінен бұл бігеқі үшігі байдық ойуғыт бәлеттен көрдірір. Кене үс оллақ әбіттір, онына жа сас кем болуыта бұл сылы бұғы қаққа мүнні бұт күндерін ғотын үйелес бар әбіт. Әп қаяғас, олыны саңар ден аттығылар әбіт. Ол үйелігінен жә үйе дойдуттан бұл орты дойдуға күн ұғытыны талар әбіт.
үтүүнү сырдыгы бу жолу кытары ортодойдуга күн отун ыттактарына же биги дойдуудугар саз онтон же челгер сайын буолар эбиттен кийинлер өйдүүлөр эбит. Бу картына келин фонугар бигити улакан төгүргү көрөбүт ити бу огоннор карыскала белете буолар оннотон үйө дойдулары кытарытта кини алтыгар болла эти кара точкалар барыта эти созвездие планета кин көстөллөрсө оннотон бу ие ан ие дойду ден эти белени эти хетигерди көрдүрөр. Бу маннотон оголор наха сөбүлөн эдер учат наха сөбүлөн көрөр маннык үйөн картыналары. Билден турар Федот Гаврилевич аан дойдуга бу өксүн Монголияга оннотон кини өркөмдөргө эти Кытай гамия албахтүклели жибута онна бу Дальний Восток кудогонюктарын түмсүүтүгер кийген бу келинги хылларга эми албах международный пленэрдер гарытта пленэрден оттакиндер айылгага таксан хубу көрөн туран уруйдуулар этерге дылы пленэрге биле кас эми оюхут үлелиригер олонно кини оюхут биле таманно чопчу көстөн таксар буллага же агас конкурс курдук болар буллага же оннотон билен турар бу Федот Гаврилевич тагычы үлелере онна кини бете бу тыннакты портретне үлелерин толоругар эми бете тыннакты жонтон хуруярын кини астынар хеп онна искусствоведтар бу албах культура эгетигер үлелер жоннор келен көрдүлөр бу выставканы оннотон билен турар Федот Гаврилевич улук күчтек портретистин белетен эттилерсе бигинни битигер бу Иван Кульбертинов сака биллер снайпера кенине бигекай оюхут бу айылгаттан таланнак сака булчут ден бигекай кине көрдүрөр ол курдук кине бу саатын уугун эти билен турар оюла батак онна күөк тыага жакени күөк ты бай ты булчута ден баянайдак булчута ден ол гынан баран бу серий кара тына кини ологор келен аспыта ден көрдүрөр неместер кинини бул ана сибирская сова ден аттылар эбитсе онна ажакайын куттаналар эбит кини отун караңа кемге биле серийлехе таксарын ден олоннук аттылар эбит онна бу табличкадан неместер сүрдөн куттаналар эбит онтон бу келин фонугар эти катырык курдук көрөрбүт эти каспийди өстөк биле темир токтак жетонна хабит аны кенеттен ол өлөрдө аны биле жетона үс точкала аны биле тостон калыр бит аны бетигер эти бу докаста бул курдук аңарынылар бит аңарын болгонун халар боллага эти жетоннор хороктор эти бу катар курдук эти көстөр бете Иван Кульбертинов оттон айылгаттан кыктак аны бу серий кемигер өстөгү кабыра уокуттон кени серийлехен келлагади онна бээтин курдук бу снайпер үөрагар кени отут бес кини такайбыта ол курдук бу Федот Гаврилевич элбек үлелере маннык кини угуяр күстектер онна көрөтчү бу картыналары кытары кепсетер ол курдук сака сирин кере местелеринен өймөкөнүнен онна муома каяларынан начойдеки жыбыта Федот Гаврилевич элбек үлелере бу аандойду онна арасыя тахамыгар выставкаларга кытталар ону мен белетене текпин багарабын кини сака сирин начойдек бу биги табалар бытынан биги бу жөхөгөй бүтүнен аттарынан начойдек кергети каянда картынатыгар киллерен чопчулан туран кини оюлур онна бу каяларын айылганы опсайынан наха чүгедик берер өлүөнө очостарын кини обайдык берер ден белетен этекбитинады онна Федот Гаврилевич бул выставкага живописец кудогонюкаре болбакка скульптор курдук эми экөөнүнө ол курдук кини бу бээте спортсмен бооларын быгытынан коркинге икки сыл жарыктамыта тустууга оннотон бу оюхут боолар жылга тайын бир тардын бигинни битигер бу чөйбай скульптурной үлелерин көрөбүт тустуктарга табарыстарга оннотон учуталгар анаан денети тустуктары оңорбута оннотон билен турар сака сүгүрүер жөхөгөй бу атыр сылгытын
оюлаабыта көстөр. Бу маннаттон эми сүдү таланна да эти кени пропорцияны бу кайдах тутула кайдах булук тагын ден сөпкө беректе. Оннаттон кени бу республикага ме элбек скульптурный композицияларга эми скульптор быгытынан кыттыган үлелебите. Федот Гаврилевич бу бете сақа былыргы малларын, ихиттерин мүннеребет, оннаттон биллен турар кени аяр тутар үлетигер натюрморттарга бу сүрдэх атын көмөлөр болуктары ди. Бу витриналарга биги Федот Гаврилевич бу арас кемнерге кени төрүт жонуттан бу чурапчы агатын уус жоннор онна бу иетинде өттөттөн эми биликини төрүттөрүттөн берилген калбыт бу чороннору көрөбүт оттон улус улус кене былыргаттан арас болар маннаттон мастардара бу оңорбут жон эми таамнара көстөр боллага ди аттон бу кең эйгеге Федот Гаврилевич бу выставката элбеге кени тугунан арыйда онна элбек көрөтчү бейдигер саңа кудугуннугу арыйды бут дедилер онтон биги бу музей үлеттере музей вебсайтынан бу сака сирин оюхуттарын кинлер аяр үлелерин айымниларын кең эйгеге таары сырдаты онна билгиннери болар. We'll be right back.